Kunelivi encwadzini yeTihlabelelo lelitsi, Nkulunkulu ungakimi, umuntfu angangentani? Litsi Nkulunkulu ungumsiti wami, yini umuntfu langayenta kimi? Lusito lwakho luvela kuJehova, umenti welizulu nemhlaba. Nguye lowati lusuku lwakho lwekuhanjelwa ngoba wena ungukhunjuliwe. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela sisithole encwadzini yaSamuel wesibili sahluko 3 verse 1. Kulwa emkhatsini wendlu yakaSawule neyakaDavide kwachubeka sikhatsi lesidze. Davide wakhula wachubeka kuba nemandla, kantsi indlu yakaSawule yachubeka kuba butsakatsaka. Davide uyakhumbula, ugcotjiwe, ukhetfwe nguNkulunkulu wamehlukanisela kutsi senguye lotaba yinkhosi, kepha Kwaba nekulwa, kwaba nemisiphalato angakafiki kuleso sihlalo sakhe. Litsi kulwa kwatsatsa sikhatsi lesidze. Loku lokuhle ngaDavide, bekati kutsi lesihlalo Nkulunkulu umnikile, ngako he never gave up fighting. Lichubeka-ke lisitshele lokutsi noma lo Davide bekete letikhali, ete lelibutfo, acoshwa esikhundleni sekutsi adzinwe abe butsakatsaka lilanga ngelilanga, litsi bekachubeka kuba nemandla. Heyi, uyati, uyacoshwa onkhe malanga. Uyagalelwa onkhe malanga, kepha uyachubeka uba nemandla. Lona bekamcosha ke kwentekani kuye lo bekahlome kahle anemasotja anebantfu labangakuye litsi yena Sawule abechubeka kuba butsakatsaka. Yesihlobo sami ngicela kukutjela indzaba ungakayibuti. Ngesikhatsi Sawule wakho azama kukucosha lilanga ngelilanga, umnyaka ngemnyaka, ngesikhatsi abona kutsi akakhoni kukubamba, solo u-fresh, solo unekuthula, uya ngekukwesaba, uya ngekuphelelwa ngemandla. Wena uhlala ebukhoneni baNkulunkulu ufresh kuvuswe emandla lamasha kuwe. Kepha Sawule ngoba sewulahlekelene netintsambo te-connection nelizulu, uya ngekuphelelwa ngemandla. Makukhona umyalo lengingakuniketa wona kutsi never give up. Noma ungeva ngazuthi letigi taSawule tiyakukhandza nelibutfo laSawule ngazuthi liya ngekuba likhulu kepha never give up. Why? Ngokuba utfole emandla lamasha lilanga ngelilanga. And for your own information, lo Sawule njalo makakubona uhlabela uthi I am a winner in Christ. Njalo makakubona ushayela etulu Kube ngazuthi akunalutho loluvele lolwentekako, ushaywa luvalo, uya ngekwesaba, uya ngekuphelelwa ngemandla. And ngingasho kutsi sewusesigabeni la atawudzela khona ngoba uyabona kutsi baningi labangakuwe kunalabangakuye. Nkulunkulu wekuthula akubusise. Amen.